Saluton al ĉiuj, jen Ivo die Video, kaj hodiaŭ ni havas gvidadon ĉirkaŭ la lokaj insuloj ĉi tie. Do ni kaptas boaton inter la insuloj, kaj ni naĝos, kaj ni faros aliajn aferojn. Do nia gvidbuso estas pli ol 30 minutojn malfrua, kaj ni ne scias, kie ĝi estas. Ni ne povas kontakti la gvidiston, kaj ankaŭ ni ne povas kontakti la turisman agenton, de kie ni aĉetis la bileton por ĉi tiu gvidado. Do ni estas iom timemaj nun. Do la gvidisto ĵus venis, veturigis nin ĉi tien, ĝi estas 5 minutojn for de nia hotelo. Li diris, ke li fakte venis pli frue ol ni ĉe la loko, de kie ni devas preni nin, sed mi tute dubas tion, ĉar ni estas tie duonhoro pli frue. Fek, estas tiom multe da homoj ĉi tie, ke mi jam kelkajn fojojn perdis mian gvidiston. Do mi ĵus enboatiĝas, kaj tuj kiam mi enboatiĝas, mi devas salti iomete, ĉar la boato ne tuj tuŝas la platformon tie. Kaj estas iom strange, ĉar kiam mi eniris la boaton, la gvidisto, li frapetis mian pugon, kaj mi rigardis lin iom strange, kaj li rigardis min iom strange, kvazaŭ li volas diri: "Pardonu min", sed estis momento de strangeco. Do ni ĵus alvenas al nia unua insulo, kaj ĉi tie estas akvobestoĝardeno. Do ni iras al tiu loko espereble. Mi ne scias, mi simple sekvas la gvidiston. Do ni nun estas en la akvobestoĝardeno, sed mi ankoraŭ ne vidas fiŝojn aŭ aliajn akvobestojn. Simple estas granda ŝipo. Jen la tagmanĝo de mia edzino. En la angla ni nomas ĉi tiun fiŝon pufferfish, kaj ni nomas ĝin tiel, ĉar ĝi emas ensuĉi aeron por grandigi sian korpon, por aspekti multe pli granda, kiam estas aliaj danĝeraj fiŝoj proksimaj. Mi ĵus trovis ujon plena de testudoj. Estas tiom multe ĉi tie. Unu afero, kiu tre ĝenas min pri la akvoĝardeno ĉi tie, estas la fakto, ke la ujoj estas nesufiĉe grandaj por la fiŝoj. Mi vidis, en unu ujo estas fiŝo, kiu prenas eble 80% da la ujo mem, kaj ĝi simple ne povas moviĝi. Estas granda testudo ĉi tie, kaj algluita al sia ŝelo estas du aliaj fiŝoj. Ah, ŝajnas, ke ĉi tiuj du homoj manĝigos la testudon. Ho. Kion ili ĵetas? Ian specon de planto, ŝajne? Do rigardu ĉi tion. Li manĝigas tiun gigantan fiŝon en la akvo, vi preskaŭ ne povas vidi ĝin, sed vidu, kiel ĝi reagos al la viando. Ho, ĝi preskaŭ kaptis ĝin. Ho, ve! Ĝi kaptis ĝin tiom rapide, ke mi eĉ ne povis vidi ĝin. Nun mia bopatrino volas manĝigi la fiŝon, sed ŝi ne vidis, kion ĝi faris antaŭe, do ĉi tio estos interesa. Kvankam estas tre impone vidi la fiŝon tiom rapide, fulmorapide kapti la alian fiŝaĵon, mi komencas kredi, ke ĝi nur povas fari tion pro tio, ke ĝi estas ege malsata. Verŝajne la homoj ĉi tie ne manĝigas la fiŝojn tiom multe, por ke ili agu tiel. Do ŝajnas, ke ĉi tiu loko estas la elektejo, do vi povas elekti vian manĝaĵon rekte el la retoj. Do mi ĵus eltrovis, ke ili nur havas fiŝaĵon. Nu, fakte, ili ĵus faligis fiŝojn tien. Ili estas tre kruelaj ĉi tie. Mi ne povas manĝi fiŝaĵon, sed mi ege ne ŝatas, kiel ili traktas la fiŝojn ĉi tie. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas Sarah, Jo, Miguel, Bad, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane and Greg.